על החשמל. Merci beaucoup pour l'électricité. כבר אני אגיד תודה רבה על הכיסא שיושב עליו. Que tout le monde dise merci sur la chaise sur laquelle il est assis. merci השם על הכיסא שלי. Merci Hachem pour ma chaise, pour my table. pour השולחן שלי. ברוך השם. כן. אז בעזרת השם. אנחנו נמצאים קרוב מאוד לראש השנה. On est très très proche de Rosh Hashanah. ורוצים מכולנו בעזרת השם לצאת זכאים בדין. Et on veut tous sortir innocents du jugement. ברוך הוא מאוד מאוד מקל עלינו. Hachem, il nous allège énormément. אם אדם רק רוצה לשנות את הדרך שלו, Dès l'instant où rien qu'un homme il se met à vouloir changer le chemin dans lequel il est, הוא כבר בשמיים רשום כצדיק גמור. il est déjà inscrit dans le ciel comme un juste parfait. ואז דנים אותו כמו צדיק גמור. Et alors on le juge comme un juste parfait. הגמרא הקדושה מלמדת אותנו הלכה. La sainte Gemara nous apprend une halakha. אם עכשיו עומד לפנינו בחור לפנינו עומד בחור ממש פרסי. בחור שהוא כל ימי חייו היה ממש רשע גמור. Si maintenant se tient devant nous un jeune homme qui toute sa vie il s'est comporté comme un mécréant, comme un rachat complet. והנה עומד פה הרב של העיר, כבוד הרב, הנה יש פה רב פה. Voilà, et le Rav, il est là, le Rav de la synagogue, il est là. ועומד הבחורה, הבת של הרב. בחורה שהיא הבת של הרב. Et il y a la jeune, il y a une fille qui est la fille du Rav. התקדשי לי על מנת שאני צדיק גמור. Et il lui dit, épouse-moi à condition que je sois un tzaddik parfait. הגמרא עומד מקודשת. La Gemara nous dit qu'elle est mariée. Le mariage est valable. אבל הוא רשע גמור כל החיים שלו. Mais concrètement parlant, c'est un rachat complet. Comment ça peut être valable? בוא. בגלל שהוא אומר, אני... Parce qu'il a dit ça, alors ça y est, c'est suffisant pour être valable. אז הגמרא אומרת, Alors la Gemara elle nous dit, אולי בלב שלו, peut-être que dans son cœur, חשב il a pensé שהוא רוצה ממש להיות צדיק גמור. qu'il a pensé que vraiment il voudrait être un juste parfait. אז כבר בשמיים רשום כצדיק גמור. Alors d'ores et déjà dans le ciel, il est considéré comme un juste parfait. זה חשוב מאוד לדעת את זה. C'est extrêmement important de savoir cela. שהשם רק רוצה שהבן אדם ממש יחליט שהוא רוצה להיות טוב. Hachem, il veut juste qu'un homme, il décide de vouloir bien se comporter. אפילו שהוא לא מצליח. Même s'il n'y arrive pas encore. אז הוא עוד פעם ירצה. Et qu'encore il veuille. ועוד פעם לא מצליח. Et encore il n'arrive pas. עוד פעם רוצה. Et encore il veut. בשמיים רושמים אותו לפי הרצון, לא לפי המעשים. Dans le ciel, on est inscrit selon notre volonté, pas selon nos actions. כולם ייתנו חיוך. Que tout le monde fasse un sourire. כמה טוב השם. Combien Hachem il est bon. כמה הוא אוהב אותנו. Combien est-ce qu'il nous aime. כן? תמיד שואלים אותי, On me demande tout le temps, מה, אפשר לשנות את העולם הזה? quoi, c'est possible de changer ce monde-ci? אני אומר להם כן. Je leur réponds oui. איך? Comment? אם אתה תשנה את השכל שלך, Si toi tu changes ton intellect, ta perception, כל העולם משתנה. tout le monde changera. תלוי איזה משקפיים אתה שם על העיניים שלך. Ça dépend quelles sont les lunettes que tu mets sur tes yeux.
אתה שם משקפיים של כפירה, Si tu mets maintenant des lunettes d'hérésie, de reniement de Dieu, אז אתה רואה את כל העולם רע מאוד. alors tu vois tout ce monde-ci très mauvais. תחליף את המשקפיים, Change de lunettes, שים משקפיים של אמונה, mets maintenant les lunettes de la Emouna, כל העולם יפה. et tout ce monde-là, il est merveilleux. כי האמונה אומרת Parce que la Emouna, elle nous dit שאין רע בעולם. qu'il n'y a pas de mal dans ce monde. כל מה שקורה בעולם הזה, הכל לטובה. Tout ce qui arrive dans ce monde, c'est pour le bien. אז למה שיש לו משקפיים של אמונה? Un homme qui a les lunettes de la Emouna, de la foi, אז העולם יפה, alors le monde, il est très beau pour lui. הכל. très joli הכל. Mais oh, il a fait. וזה מה שאנחנו רוצים ללמוד היום ביחד. Et c'est ça qu'on veut apprendre aujourd'hui ensemble. נלמד איך זוכים לאמונה. Comment est-ce qu'on mérite d'avoir cette Emouna? רק ככה בקיצור מאוד להגיד לכם שהאמונה Juste en très résumé, vous dire que la Emouna, היא התכלית c'est le but של התורה הקדושה. de toute notre sainte Torah. והיא הדרגה הדרגה של האדם היא האמונה. Et le niveau d'un homme se mesure selon sa Emouna. אדם יכול להיות שהוא יודע את כל התורה כולה, Un homme, il peut connaître toute la Torah maintenant par cœur האמונה שלו קטנה. et avoir une très petite Emouna. ויהודי פשוט, Et un juif simple, שלא יודע ללמוד תורה, qui ne sait même pas étudier la Torah, ויש לו אמונה גדולה, mais il a une très grande Emouna, בשמיים הוא יותר חשוב. dans le ciel, il est le plus important. הדרגה שלו יותר גבוהה. Et son niveau, il est plus élevé. כי תכלית התורה Parce que le but de la Torah, זה האמונה. c'est la Emouna. נכון, C'est vrai שאי אפשר להגיע לאמונה שלמה בלי תורה. que c'est impossible d'arriver à une foi parfaite sans la Torah. כי אנחנו אומרים, כמו משל, אם זה שני האפשרויות, אז לדעת שהעיקר זה האמונה. On va donner comme une parabole. Si on dit maintenant qu'il y a deux possibilités, on n'a que deux possibilités, savoir que l'essentiel c'est la Emouna. ככה כותב רבי נחמן ברסלב וכותב מוהר"ן, Comme ça, il écrit Rabbi Nachman de Breslev dans l'écoute Moharan, העיקר הוא האמונה. que l'essentiel c'est la Emouna. אז באמת, מה שאדם צריך לדעת, Parce qu'un homme, il a besoin de savoir שאפילו שבעיניים שלו הוא רואה שזה רע, que même si d'après ses yeux il voit le mal, אם הוא, יש לו אמונה, mais s'il a la Emouna, הוא מאמין שזה טוב. il a la foi que c'est pour le bien. וזו הנקודה שצריך אדם לדעת. Et ça, c'est un point qu'un homme doit savoir. שאתה לא יכול לראות בעיניים את האמונה. Que tu peux pas voir de tes yeux la Emouna. אתה לא יכול בעיניים לראות שזה טוב. Tu peux pas voir de tes yeux que c'est bien. בעיניים אתה תראה שזה רע. Avec tes yeux, tu vas voir que c'est mal. אבל אתה מאמין. Mais tu dois avoir la foi. מה אתה מאמין? Et c'est quoi que tu as la foi? שכל מה שקורה בעולם הזה, Que tout ce qui arrive dans ce monde-ci, כל כך ככה, השם החליט על זה. c'est Hachem qui l'a décidé. ואם הוא החליט ככה, Et si Hachem il a décidé ainsi, ודאי זה לטובה. c'est sûr que c'est pour le bien. זה כתוב בגמרא הקדושה, C'est écrit dans le Talmud, וגם מובא בשולחן ערוך, et c'est aussi rapporté dans le Shulchan Aruch, dans notre code de loi, שאדם לעולם יהיה רגיל לומר, qu'un homme, à jamais, il soit habitué à dire כל מה שהשם עושה, tout ce qu'Hachem il fait, לטובה עושה, c'est pour le bien qu'il le fait. זה האמונה. C'est ça la Emouna. הכל טוב. Tout est bien. עכשיו אנשים יגידו לי, מה זאת אומרת, מה? Alors quoi, les gens vont me dire quoi? Qu'est-ce que ça signifie? יש אנשים אין להם זיווג, Il y a des gens qui ne sont pas mariés, אנשים אין להם il y a ילדים, des gens qui n'ont pas d'enfants, אנשים חולים, il y a des gens qui sont malades, אנשים אין להם כסף. il y a des gens qui n'ont pas d'argent. אז מה אתה אומר, זה הכל טוב? Alors qu'est-ce que vous dites sur ça? Tout est bon? כן. Oui. שאנשים יש להם כל מיני צרות. Mais les gens, ils ont toutes sortes de souffrances. מה, הכל טוב? Quoi, ça aussi c'est bien? Oui. הכל טוב. Tout est bien. אז תסביר לנו. Alors, expliquez-nous. אז אני שואל אתכם, Alors, je vous pose une question. דבר Une chose שקרב אותך לשם, qui vous rapproche de Dieu, זה טוב או רע? c'est bien ou c'est pas bien? C'est très bien. très, מיליון פעמים très bien. אז אין רע בעולם. Alors, il n'y a pas de mal sur cette terre. למה? Pourquoi? כל דבר שעובר עליך בחיים, Toutes choses par lesquelles tu passes dans la vie, אם אתה תדבר עם המלך, si jamais, avec cela, tu parles au roi, תגיד לו, הרי אתה עשית את זה. et tu lui dis, voici que c'est toi qui as fait ça, cette chose qui m'arrive. ודאי אתה אוהב אותי. Et c'est sûr que tu m'aimes. אז
ודאי זה לטובה. alors c'est sûr que c'est pour mon bien. נכון, אני לא מבין, C'est vrai que je comprends pas pourquoi, אבל אני מאמין. mais j'ai la foi. לכן אני אומר לך תודה רבה. C'est pourquoi je te dis merci beaucoup. ויראה עין בעין, Et il verra de ses yeux שבהתהפך הכל טובה. que tout se transformera pour le bien, celui qui fait cela. אז א' של האמונה, Le béaba de la Emouna, שאדם יאמין שהשם אוהב אותו. qu'un homme il doit avoir la foi qu'Hachem il l'aime. היצר רע, Le mauvais penchant, מכניס בלב של הבן אדם, il rentre dans le cœur de l'homme. מחשבות שהשם שונא אותו, Des pensées que Hachem il le déteste, שהשם רודף אותו. que Hachem il le pourchasse. למה? Pourquoi? כי הוא רואה שלא הולך לו כמו שהוא רוצה. Parce qu'il voit que ça ne fonctionne pas comme il voudrait. אז פה המלחמה שלו על האמונה. Alors ici se trouve la guerre qu'il doit mener contre la Emouna. אם הוא עכשיו יגיד, טוב, לא הולך לי כמו שאני רוצה, אז השם לא בסדר, השם לא אוהב אותי. En soi il dit voilà, ça se passe pas comme je veux, Chas v'shalom. Dieu, c'est pas bien ce qu'il me fait, il m'aime pas. או שעכשיו יתגבר באמונה, Ou alors, il va maintenant se dresser, se battre pour la Emouna. השם ודאי אוהב אותי. Hachem, c'est sûr qu'il m'aime. והשם עושה הכל לטובה. Hachem, il fait tout pour le bien. ואני מאמין שהכל לטובה. Et j'ai la Emouna, tout est pour le bien. ואני אגיד לו תודה על הכל. Et je veux lui dire merci pour tout. שזה אמרנו שהדרגה של האדם זה... C'est pour ça qu'on a dit que le niveau de l'homme, c'est sa Emouna. כי אם היינו רואים בעיניים Parce que si on le voyait de nos yeux, שהכל לטובה, que tout était pour le bien, אז מה החוכמה להאמין? alors quelle intelligence il y a à croire? אם היינו רואים Si on voyait de nos yeux שאם אדם מתעכב לו הזיווג, que si un homme, il n'arrive pas à se marier, כל יום מקבל 1,000,000 יורו, et que chaque jour, grâce à cela, il reçoit 1 million d'euros, הוא היה אומר כל יום תודה שמתעכב לו הזיווג. il dirait toujours merci que je suis pas encore marié. למה לא? הוא רואה שמתעכב לו רק הזיווג. Parce qu'il... את ה1,000,000 יורו הוא לא רואה. Le problème, c'est que l'homme, il voit que le fait que s'il s'est pas encore marié, il voit pas le million d'euros qu'il y a derrière. מי שיש לו אמונה, Celui qui a la Emouna, הוא מאמין, זה טוב. il a la foi, il sait que c'est bien ce qui m'arrive. אז ההתחלה של כל האמונה, Alors, le béaba du démarrage de la Emouna, כל מי שאומר שהוא מאמין, tout celui qui dit qu'il a la foi, צריך לדעת, il doit savoir. מי שמאמין, Celui qui a la foi, il parle avec Hachem. מי שלא מדבר עם השם, Celui qui parle pas avec Hachem, הוא לא מאמין בשם. il n'a pas la Emouna en Hachem. לא. אז לכן כל אחד פה בקהל הקדוש, C'est pourquoi chacun ici présent dans cette sainte assistance, שיהיה לו כל יום, il faut qu'il ait chaque jour רונדבו, une פגישה, guisha. שיהיה לו רונדבו, C'est d'avoir un rendez-vous עם המלך, avec le roi. כל יום. Chaque jour. אתה מאמין בשם? Tu dis croire en Dieu, תפגש אותו כל יום. va le rencontrer tous les jours. תגיד לו תודה, Dis-lui merci, תספר לו מה שעובר עליך, raconte-lui ce par quoi tu passes, תבקש ממנו שאתה צריך, demande-lui tout ce dont tu as besoin. והעיקר תבקש ממנו שייתן לך אמונה. Et l'essentiel, ce que tu dois lui demander, c'est demande-lui d'avoir la Emouna. יש להם שאלות אולי? Est-ce que vous avez des questions peut-être à poser au Rav? באמת בשיעור קצר, כזה קצרצ'יק, Parce que dans un cours comme ça aussi rapide, parce qu'on est arrivé en retard et on a derrière toutes choses qui nous attendent, קשה מאוד c'est très dur להגיד נושא כזה גדול מאוד. des choses sur un sujet aussi grand que cela. אנחנו מבקשים מכולם Alors on demande à tout le monde שיקחו, ילמדו את הספרים, qu'ils étudient ces livres-là. יקבלו אמונה. Ils vont recevoir la Emouna. יש, זה ספר על תודה, Ça, c'est un livre sur les remerciements. זה ספר על תפילה, Ça, c'est un livre qui apprend à prier. זה ספר בשביל הגברים, Ça, על c'est- שלום בית, ça, c'est un livre pour les hommes sur la paix conjugale. זה ספר בשביל אנשים על שלום בית. Ça, c'est un livre pour les femmes sur la paix conjugale. יש שם עוד ספרים, Et il y a encore d'autres livres là-bas. שיקחו את הספרים, Vous preniez les livres, ילמדו אותם, que vous les étudiez, כל יום יהיה להם פגישה חצי שעה עם המלך, et que tous les jours vous ayez un rendez-vous d'une demi-heure avec le roi. חצי מינימום, Au minimum une demi-heure. חצי שעה ביום, Au minimum une demi-heure par jour. וזה יהיה הכנה טובה לראש השנה. Et ça, c'est une très bonne préparation pour Rosh Hashanah. מי שאין לו כל יום פגישה חצי שעה עם המלך, Tout celui qui n'a pas son rendez-vous d'une demi-heure avec le roi, מיליארד אחוז,
il y a 1 milliard de pourcents. שהוא יצא זכאי בבתים, ויהיה לו שנה טובה, שנה טובה. Ah, pardon, alors tout celui qui a sa demi-heure tous les jours, dites vos des doutes de rendez-vous avec le roi, a 1 milliard de pourcents qui sortira, quitte du jugement de Rosh Hashanah. שיהיה לכם שנה טובה, Que vous ayez tous une bonne année, חתימה טובה, que vous soyez signés, inscrits dans le livre de la vie, שהרב יהיה לו כוח, que le Rav il ait la force להרביץ לכם תורה, de vous diffuser, de vous envoyer de la Torah, שיהיה לכם סיווגים טובים בקרוב ממש, que vous ayez tous et toutes de bons maris, שלום בית אמיתי, une paix conjugale authentique, בנים בנות צדיקים, des enfants de tzadikim, הרבה כסף, beaucoup d'argent בדירה בירושלים, et דירה בארץ ישראל, un appartement en Eretz Israël. נזכה לקבל רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. Et la guérison pour tout le monde d'Israël. וכולנו ניפגש, וכולנו נפגוש משיח בקרוב בארץ ישראל. Et que tous on va se retrouver très bientôt avec le Mashiach en Eretz Israël. אני מבקש מכם, Je vous demande, כיוון שעוד מעט ראש השנה, puisque très bientôt c'est Rosh Hashanah, ויש מצווה גדולה, il y a une très grande mitzvah לתת צדקה לארץ ישראל, de donner de la tzedaka pour Eretz Israël. לכן שיהיו שותפים שלי. Alors soyez mes associés. מרסי. Merci. תסביר להם איך עושים, אילן. צריכים כבר לזוז. Ah, יש שאלה. Oui, oui. Oui. איך עושים כשאנחנו יודעים בראש שצריך להגיד תודה? איך מכריחים את הלב שהוא ירגיש את התודה? יפה. אז את צריכה... C'est une belle question. כל אחד שרוצה להגיד תודה עם שמחה בכל הלב, Tout celui qui veut dire merci avec joie de tout son cœur, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, il doit dire à Dieu, אני לא רוצה כלום בעולם הזה. je veux rien de ce monde-ci. אני רוצה רק להאמין בך. Je veux juste avoir la émouna en toi. לא מעניין אותי כלום בעולם הזה. Il n'y a rien qui m'intéresse sur cette אני terre. רק רוצה להאמין בך. Je veux juste avoir émouna en toi. להגיד לך תודה מתוך שמחה. Je veux te dire merci d'une joie profonde. וכל מה שאני לא מאמין בך, Et tant que j'ai pas cette émouna en toi, כי מי שלא אומר תודה בשמחה הוא לא מאמין בהשם. parce que celui qui dit pas merci avec joie, il n'a pas une émouna en Hachem. אז כל מה שאני לא מאמין בך, Tant que j'ai pas la émouna en toi, אני לא רוצה כלום בעולם הזה. je veux rien du tout de ce monde-ci. אם אדם מבין Si un homme il comprend שאם הוא לא אומר תודה בשמחה, que s'il dit pas merci avec joie, הוא חי בשקר, alors il vit dans le mensonge, חי בכפירה, il vit dans l'hérésie, il renie Hachem. הוא לא ירצה את החיים האלה. הוא לא רוצה את החיים האלה. Alors il ne doit pas vouloir cette vie-là. הוא יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את החיים האלה. Je refuse cette vie-là. אני רוצה להאמין בך. Je veux avoir émouna en toi. להגיד לך תודה משמחה. Je veux te dire merci avec joie. שזה כדאי לקרוא את הספרים, Et c'est pour ça que ça vaut la peine de lire mes livres ולשמוע את הדיסקים, et d'écouter aussi mes cours, mes CD. ואז תקבלו הרבה אמונה. Et alors vous recevrez beaucoup d'émouna. מרסי השם. Merci Hachem. On va poser une question à plusieurs reprises. Je l'ai longtemps Concernant vu, la qui en parle. Yémouna, quand, par exemple, il y a des mamans ou des papas qui perdent leur enfant jeune, שיש de אבא 19 ואמא ans, שמאבדים 20 ans, ילד 40 ans, קטן. qu'est-ce qu'on dit à leur mère, qu'est-ce qu'on dit à leur père, או ילד comment on peut מסכים, dire 22, מה להגיד ל... Tout le monde a entendu la question? אז תגיד בקול רם את השם. Alors quoi dire? Qu'est-ce qu'on a... כבוד הרב, כבוד Bon הרב. arabe. לא, לא, תגיד אתה. Le Rav, il a demandé. Hachem Marrakech. Alors, on m'a demandé à plusieurs reprises, qu'est-ce qu'on peut dire aux parents qui perdent leur enfant quand ils sont jeunes ou quand ils sont un peu plus grands, et ces choses comme ça, et qu'est-ce qu'on peut leur dire à ces gens-là? Même si on a la Mouna, même si on dit que ce que fait Kadosh Baruch Hu, c'est pour le bien, en quel bien il y a donc on lui enlève un enfant à ses parents, ou à cette mère, ou à qu'est-ce qu'on peut dire à cette maman? Comment on peut leur assurer? עכשיו הלכתי לנחם, שבוע שעבר הלכתי לנחם La semaine dernière, je suis parti consoler באשקלון, des endeuillés à Ashkelon, אבא ואימא, un papa et une maman. שהיה להם רק 3 בנות, Ils avaient juste 3 filles. והיה להם תאונת דרכים, Ils ont eu un accident de voiture. 2 הלכו לעולם שכולו טוב, Il y a 2 des 3 filles qui sont parties dans le monde où tout est bon.
ואחת צריכה רפואה שלמה. Et la dernière, elle a besoin d'une grande guérison. עדל חנה בת רונית שאלה רפואה שלמה במהירות. Amen, quelle guérison. וישבתי עם אבא ואמא, Je me suis assis avec le papa et la maman, והם חיזקו אותי. et c'est eux qui m'ont renforcé. למה? Pourquoi? כי כבר למדו את הספרים שלי. Parce qu'ils avaient étudié déjà mes livres. זה לא מתחיל מאותו רגע שיש ניסיון. Ça démarre pas dès l'instant où l'épreuve elle démarre. בזמן הניסיון, Au moment de l'épreuve, אז בן אדם הוא לא יכול לקבל שום דבר באמונה. un homme ne peut rien recevoir avec la Emouna. אבל אם הוא כל החיים שלו חי באמונה, Mais si toute sa vie il la vit avec la Emouna, אני עליתי בבני ברק, עליתי במעלית לאיזה אולם. à Bnei Brak, je suis monté dans un ascenseur pour monter dans une salle. אז איזה אברך ראה, הייתי לבד איתו במעלית. Et dans l'ascenseur, j'étais avec un avrech, un étudiant en Torah, j'étais seul avec lui dans l'ascenseur. אמר לי, אני מבקש ממך סליחה. Je vous demande pardon. למה? אמרתי לו, מה? Je lui dis pourquoi? Qu'est-ce que... הוא אמר, כי אני חשבתי, Parce que moi j'ai pensé, אתה סתם אומר אמונה, אמונה. parce que je pensais que vous disiez comme ça, faut avoir כי הכל l'émouna. טוב לך. Parce que tout allait bien pour vous. אז למה שלא תהיה שמח? Alors pourquoi vous seriez pas heureux? עכשיו ששמעתי Maintenant que j'ai entendu שמתה לך הנכדה שלך, que vous avez perdu votre petite fille והיית שמח, et que vous êtes resté heureux, אז אני מבקש ממך סליחה alors je demande pardon שלא האמנתי בך, שאתה מאמין. que j'ai pas cru en vous, que vous pensiez que tout était pour le bien. רבי מאיר בעל הנס, Rabbi Meir Balanes, אשתו ברוריה, sa femme Brouria, מתו לה שתי בנים, elle a 2 enfants qui sont morts. והיא הייתה שמחה כל השבת, Elle a été heureuse tout le Shabbat. שרה כל השבת. Elle a chanté tout le Shabbat. למה? Pourquoi? כי יש לה אמונה. Parce qu'elle a la Emouna. רבי יוחנן, Rabbi Yochanan, מתו לו il a perdu 10 בנים. plus de 10 enfants. גמרות שכתובות. C'est des Gemorot qui sont écrites clairement. רבי יוחנן ברסלב, Rabbi Nachman de Breslev, מתו לו שתי בנים שהיו לו. il a perdu les 2 seuls garçons qu'il avait. או אמונה, Ou t'as la Emouna, או גיהנום. ou c'est l'enfer. או אמונה, Ou t'as la או foi, גיהנום. ou c'est l'enfer. כי לאמונה, Parce que sans la Emouna, עדיין חי בגיהנום. un homme il vit en enfer. אין מה לענות, כבוד הרב. Il n'y a rien à répondre, cher אם Rav. אדם הוא חי כל ימי חי באמונה, Si un homme il vit toute sa vie avec la Emouna, בדרך כלל גם בדרך כלל לא קורה לו איזה... בכל אופן השם עשה שיבוא איזה ניסיון. de toutes les manières, Hachem voulait qu'il passe par une épreuve. אני לא פעם אני הולך לנחם, הלכתי לנחם אלמנה, Je suis parti aller consoler une veuve. צעירה בת 20 וכמה, Elle avait une vingtaine d'années. שנשארה עם 4 יתומים, משהו כזה. Elle est restée avec 4 orphelins. והייתה מנחמת את כל מי שבא אליה. Et elle consolait tous celui qui venait la voir. למה? Pourquoi? היא הייתה בקיאה בספרים שלי כבר לפני. Elle était experte depuis un bon moment de tous mes livres. שאדם זה לא... אין, האמונה לא משתנה. La Emouna, elle ne change pas. אתה מחליט. לכן פה אין מה להסביר. Il n'y a rien à expliquer en fait dans ce cas pareil. מה יש להסביר? מה שאני מסביר להורים, אל תחשבו שאתם לא צדיקים. Ce que j'explique aux parents, ne pensez pas que vous n'êtes pas des tzadikim. הנה עובדה צדיקים גדולים מאוד מתו להם ילדים. Parce que voilà, la preuve, c'est qu'il y a des grands tzadikim qui ont perdu eux aussi des enfants. זה נשמה שבאה לעולם, C'est une âme qui est venue dans le monde. והיא כבר חתמה לפני שירדה לעולם, Elle avait déjà signé avant de descendre sur terre שתלך צעירה בשביל כפרה על עם ישראל. qu'elle partirait jeune pour être une expiation pour le peuple d'Israël. ואם בכל אופן יש להם שאלות, Et si malgré tout ils ont des questions, אז אני אומר להם, יש לכם שאלה אחת? alors je leur dis, vous avez une question? לי יש מיליון שאלות. Moi j'ai 1 million de questions. למה עם ישראל הולכים גברים עם גברים, Pourquoi dans l'âme Israël il y a de l'homosexualité? ונשים עם נשים, Et il y a aussi ועם גויים? des femmes avec des femmes, et aussi avec des non-juifs. יש לי מיליון שאלות. J'ai des millions de questions. לא שאני שואל על עם ישראל, Je prétends, c'est pas que je pose une question au peuple d'Israël, אני מסביר להם, mais je veux leur expliquer. יש משקל, Il y a un poids. ואם יש עבירות נוראות, Et quand il y a de grosses transgressions המשקל יורד למטה, et que la balance elle descend vers le bas, צריכים לקחת איזה נשמה שתכפר. alors il faut prendre une certaine âme pour expier et rééquilibrer. לכן, C'est pourquoi אנחנו מאמינים בשם. on a la Emouna en Hachem. שאלות בשם. On n'a aucune question envers Hachem. הלב של האמונה, השם אוהב אותך. Le premier point de la Emouna, c'est qu'Hachem il t'aime. בית השם אוהב אותך. Le deuxième point, c'est qu'il t'aime. אימייל השם אוהב אותך. Le troisième point, c'est qu'il t'aime. וכל החיים רק אוהב אותך. Et toute ta vie, il t'aimera. אתה לא מבין? Tu comprends pas? Ok. השם לא חייב לתת לך שום דבר. Hachem, il n'est pas obligé de te donner des réponses. אתה עושה...
אני אברך אתכם שיהיה לכם אמונה שלמה. Je vous bénis que vous ayez tous une émouna parfaite.